Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Nakikiisa ang kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2024 na may temang Filipino Wikang Mapagpalaya. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsisilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnayan sa telepono bilang 899-60670. Pamilya Padala, ML Kwarta Padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta Padala, Pamilya Padala, padalang galing sa puso. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News
news accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa laon Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Good pa lumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka in 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala.
Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusant. Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Panibago na namang pangaharas ang ginawa ng China Coast Guard sa ating mga kababayan sa West Philippine Sea kung saan binangga ng kanilang vessels ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Sobra na ang pambubuli ng China dito sa ating teritoryo. Kung agresibo sila, dapat mas agresibo tayo. Kailangan natin ng mas matibay na resolve o paninindigan at depensa. Kaya itinutulak natin ang panukalang batas para magtayo ng fishing ports and shelters sa ating mga isla sa WPS. Bago pa ang kinina naman ng China ang mga ito, itayo na natin ang mga istruktura para protektahan ang ating teritoryo at ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. WPS, atin ito. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. It's 23 kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita nin Biyernes. Holiday, long weekend. Imbis na Agosto 21 ang selebrasyon kan Ninoy Aquino Day. Ginibong Agosto 23. Pigrisit. Pati si Karondang Atan, renolokot ang mikropono. Ano niya ako nangyari dito, entero rolokot ang mikropono. Kaiba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan Kanabuhi, di sa siyudad kan Iriga Sinman sa Bilog na Rinconada area. Siyempre pati dyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay, di man sa Bilog pa man na probinsya kan Camarines Sur. Dawa nga ni pigpaparasabing igwasan ng Camsure. Pating sarong Vice Mayor digdi po sa Rinconada area na subuot idedeklarang persona non grata na sarong miyembros kan media. Grabe. Mainit na tolos ang politika. Pati media ay dinadamay na kan politiko ay pambihira. Ibaban ko ngayon sa sangguniang sesyon pag naglaog. Pambihira niya ako.
trabaho lang mayong personalan. Ara mo na sa nanindo kung isayan vice mayor na ini digdi sa Rinconada area. Ano, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon da Philip Marinago sa masin sa Tabos sa Gantabay. Si say daw tabi kaya iyang Karondang Philip. Mayo akong aram. Inunanta ka na tabaka kuton mo ko di ko aram kung si ang sabi mong media di ko aram. Kaya di mo ko paghaputok tabaka akong aram. Eri tabi good morning sa imo asin sa Tabos sa Gantabay. Sa tuyang heras na informasyon sila do lokal tabi Karondang Philip. Ini sa patanid pagirumdom sang Departamento di Salud Bicol na nagtaas ang kunyang sang leptospirosis as in may naikurit ang naunang bita ng ahensya may naikurit na nagadan huli naman sa kaso kang leptospirosis igdi sa Rion Bicol. And as usual, probinsya ng Camarines Sur ang may nairehistro girari na pinakahalang kauning kaso na igwa ini 25, pinagsundan kang probinsya ni Camarines Norte na igwang 13, probinsya ni Albay igwang 10, Masbate 7, ang probinsya ni Sorsogon masin ang Catanduanes igwang kaso, tulong kaso ang naikurit. So ang patadid mo niyan tabi karon ng Philip kang DOH sa mga Bicolano na magpagalini kung in kaso dai maibaytaran na maglusong sa baha sa indong lugar, siguraduhon na nakasulot ka mo ni proteksyon sa saindong bitis, araw kang bota. Kung mayo man, papasundanin plastic bag ang saindong bitis, tanganing dai mababad sa marhay kung kamo po malusong sa tubig baha. Siguro doon pag uli, hugasan ng marhay, magbalmi ng maligamgam na tubig, punasan masyado, tapos sa kabuhusan ng 70% na alcohol. Yan tabi karon ng Philip na igdi sa Rion Bicol, nagtaas ang kaso kang leptospirosis poon ka na kaaging Enero 1, hanggang Agosto 10 presenting taon as in duwa ay anom ang naikurit na nagadam duwa sa hali sa Islang Probinsya kang Masbate as in sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur as in Catanduanes. Sa mga lugar na yan ang naikurit na may nagkagaradan huli naman sa helang kang leptospirosis. Kung daida malikayan, siguraduhon na lang na pag uli tabi karon da Philip kung nakalusong sa tubig, siguraduhin na maglinig maray, magkarigo, sabunon na marahay, tapos bubuan ng 70% alcohol kaya ni mahali sa mga bakterya kang paglusong nindo sa tubig baka. Una, kuan panghugas alcohol na. Kung mayaman-yaman sabi ka rin ng bilis, sabi nga nito why not? Arog ka na panahon na grabe sa COVID, nagre-reklamo na sa ibang mga kliyente kan sarong doktor digdi sa irigata, nasobrandanin alcohol, paralnit na so kamot. Ano klaseng alcohol? Baka sa alcohol na purog. Dahil alcohol talaga, pigre-reklamuhan so doktor na grabe na bagangan kamot ko dok, kaining alcohol na ini, tapanlaban da nga sa COVID. Alam mo magkatabi karon ng Philip, ang alcohol, pag masubrahan ka man talaga, nakaka-irritate man sa tuyang kublit, saka nakaka-dry kan sa tuyang skin. Kaya sabi nga ni Kayan, moderate lang ang paggamit. So, ang iba, may nakauli nga ni kita karon ng Philip, ang kinukunya nila, tamay isindang alcohol, ang pinag-uhugas ninda sa indang kamot, pati bitis, lalo na kung nakalusong sinda sa tubig baha. Ito bagang dahon ng bayabas, ipapakuluan ninda yan ang hinuhugas ninda sa indang kamot, pati naman sa indang bitis. Na mas sabi ninda, mas sigurado pa daayan na mayroong chemical ta herbal. So, kanya-kanya na lang kita na paagi, sabi nga ni kay Maggie, mahigos lang kita para sa sapuyang sabirit ang makalikay kita kay ni Helang na leptospirosis na nagtataas ang kaso igdi sa Rion Bicol, huli naman kampo. Na kita nakakamati ng pag-uran, may mga lugar igdi sa Rion Bicol na pinagbabaha, haloy bago mag-subside ang tubig. Kaya yan ang patanid mo niyan kang DOH Bicol na kung dahil may mali kayo sabi ko ng Philip na mag-agi, makalusong sa tubig baha, siguraduhon na lang napaka-uli, ni pag-uli nila sa harong nila, hugasan na maray ang sa indang bitis,
tangaling itong bakterya mahali sa indang mga bitis na pinaglusong sa tubig baha. Yan. Ani ba nga ni, piguhugasan tabi karon dang Raquel, ang puso nin purog. Mo nang gas. Garadan bagan virus? Ayan, sabi nga nila, giramdaman ko yan, sabi karon ng Philip. Kaya baga, talagang pinag-obliga kita na magpabaksin. Ay, dahil nga, buro baksin. Tama na nga sa muya, nga ang aral daw nga mag-inom ng purog. Gadan nga kaya ang bakterya. Iyo to, pati alcohol, pigi inom na. Iyo? Iyo baga, sa inasyo dito, na alcohol ininom na. O yan, na minsan masubuhay ninda. Kaya sabi nga ni Kayan, mayong maraot na sabi kang mga doktor na magpaghapot sa may aram. Ano to yung informasyon? Di ka sa location, Lakota Ceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon na pinapalikay ka na departamento ka na salud ang mga kaakian na magparalulugbo dyan sa mga maating tubig. Pero duman nga ni sa Metro Manila, sige ba ang ralangoy dyan sa maati o nasalog? Nagkakaarano, so iba dyan sa nasa Siyudad Canaga, ang mga sigian langoy dyan sa Salog Canaga na kung minsan abang ati kan panahon, pero ngunyan malinig-linig na. Kaya lang iyo pa man giraray so mga ati hali sa kaharungan dyan pa man giraray sa Salog Canaga bubulos ang tubig. Sige, baga na ralangoy kon minsan kan mga kaakian dyan, dahil mo na leptospirosis. Dyan ka maggalas. Pero itong nalog-bulog, na leptospirosis. Kumbaga, resistensya lang yan. Maning sa COVID na ito, kadakol man kanday nagtutubod. Takon maluya-luya man talaga sa imong resistensya, madali kang tamaanin na helang bako sa nang ining sipon, abo. Obserbaran doon mga tugang nyatong itom dyan sa mga barangay. Mayo bagang mga hilang, ang iba nga ni, nakauruba sa naninbado. Sabi ka ni ba, nagtutuos na nga kading resistensya kading mga ngod. An kagurangnan masuripot pagtios dahil naman pagpaparapahilangan iba pahilangon ko ngayon mayo mon nga ang pambakal ni bulong mayo nga ang pambayad sa ospital pag grabe ang hilang kung minsan lugod ang dakol ang hilang itong mga may sintabo. Anhelang baga kung minsan ang number 1 na helang kan mga Pilipino kwarta, kung mayo kang kwarta ay magkakahilang an sa imong isip, may stress ka pati an sa imong kamot pwedeng mangubog-kubog, mayong nabubot-bot sa bulsa. Yan matinding hilang kan mga Pilipino pag nawawaraanin kwarta. Ang nakakabulong na sa nabaga, kung minsan kwarta, nakakapahaba pa nin na buhay. Kung may permi kang i-maintenance, may pambakal ka nin bulong, may pambayad ka sa mga doktor na espesyalista, ay malawigan sa imong buhay. Kadakol kita dyan ng mga naobserbaran na nagraralaba ang buhay, dawa gurang na, basta may kwarta. Pero kan mga panahon, so mga tao ka ito, nagkakagurang,
Bako sa kwarta. Kumbaga sa resistensya, so iba ka ito, maski may edad-edad na, sige panralakaw. Pero ngunyan, pag may kwarta, dahil naman nagpaparalakaw, pero may sakay. Ano man ang exercise ka yan? Samantalang sabi kan doktor, mag-exercise ka mo. Sa kaipuhan na kan sa indong lawas. Hindi so bistado ko iba man ang exercise ka ito. Gusto permi golf. Santissima niya ako. Saka ka ito, batak sa trabaho po sa mga gurang. Pati ang mga aki ka ito, natutukdoan kung paano magtrabaho sa mga bukid. Nagbabasing, kankanyugan, nagsusulo ka itong mga binasing. Kung ano-ano na sa nang pigpaparagibo ka ito ka na mga gurang. Ngunyan, ang mga gurang gusto naman nga magparaduldog man sa cellphone ang iba. Kaya kumbaga mayo ng pinagkakaabalahan dahil nang gayong exercise kaya kumbaga nagdadalian sa indang buhay taday na ginagaran otan iba. Tapos na depende po yan sa mga pagkakana kinakakan ngunyan ng mga panahon. Gusto pati pag may kwarta instant dahil na nagpapararuluto dyan na sa mga food chain. Pa nga ni dyan na mahilig magpara-order ng Food Panda. Kaya minsan tinatablan tulos nin hila. Ito po ang naobserbaran ko dyan sa mga barangay. Gayon man sulawas kan mga aki kan panahon na ang pinagkakakan minsan kamuting kahoy na sinapna. Po yan ang pamahawan. Igwa pang mais kung bako pang matagas so mais. Pero ngunyan ang pamahawan gusto permi hotdog, sogok. Kunyan baga mga pagkakana, grabe na po ang chemicals. Kaya iyan po ang kaibahan kan panahon kisa ngunyan. Ano ba gusto? Puro na sa ng mga instant noodles. Tingon mong dahil ka magkakananin noodles garong mapaito na sa imong pagnamit. Pero ang epekto man kayan sa lawas kan tao, dyan po nakakakuanin helang na kidney. Pwede ka pang high blood on. Ibaan paghuna kay ning mga instant na pagkaka ng mga pigpapara bakal mayong epekto sa lawas. Gusto ba ya madalian? Tapos ining mga dilata dyan pa nakanood na maginhugakon po ang mga Pilipino. Puro instant. Gusto naman nga ningon yan ang mga instant baby. Kaya ni ba pag maagom sinasabi permi ay tistingon mo na ngayon babae. Kunday nga magbados, dahil dagusan ay pambiro. Garog na po kayo ng rason. Yan lang.
yung mga hoben ngunyan, ibang-iba na. Maray pa si Kaloy Yolo, nagpaparadagdag sa nabagaan na kwarta na re-resibihon. Di, mapalad ka, Yolo. Hindi ka lang mapalad sa jowa. Ang ibang yan, ang binabasol, bako man si magurang ni Carlos Yolo, kundi sa jowa. Pero ngaya ibaan dating kan jowang ini kay Yolo. Report! Pero nagbabalik si Karondang Raquel, ano doon masabi ka ini sa jowa ni Yolo? Pasok. Okay, salamat tadi Karondang Philip Marinada sa imo asin sa Kabasagang Tabay. Magayagayan sa tuyang panahon niya na pagkaaga. Sa tuyang dugang na impormasyon sa lado lokal, nagsalib puwersa ang Department of Social Welfare and Development o DSWD people at sinalado ka Department of Labor and Employment o DOLE sa pagpapautob sa mga programa na nagtataon ng trabaho sa mga disadvantaged workers di sa Rion, Bicol. Ini matapos tabi Karondang Philip ang isinagibong sabi nga ni Ken, ito bagang magsagibo ning validation ang naunang bita ng ahensya para magkaigwa o ito magsagibo ng orientation ang DSWD Bicol sa mga alkalde halis sa 7 banwaan igdi sa probinsya ni Camarines Sur sa pagpapautog kang lawa asin ang binhi. Sa irarong ka naunang bita ng proyekto, ang kada magiging benepisyaryo sa ini tabi karon ng pilit sa tawan ni pagkakataon na magpartisipar sa aktibidad kang cash for training asin cash for work sa laog ng 20 aldaw na may karampatang sahod basin naman niya sa nagdadanay na daily minimum wage sa project area. Sa pakikipagsabangan man kan DOLE, mapupunduhan ang naunang bita ng proyekto sa irarong kang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers o mas bisado sa apod na tupad program sa naunang bita ng ahensya. Sigun man sa naging kapayagan kang DSWD Bicol, target kang nasabi ng pagsarong pwersa ng programa ang aabuton sa 2,700 sa mga partner beneficiaries na grabing naapektuhan ang sayang pamumuhay o linaman sa mga nakaaging kalamidad igdi sa probinsya ng Camarines Sur. O beto ka atling mapakusog ang adaptive capabilities sa mga nagtitios at mga vulnerable na mga pamilya sa panahon kang tagtuyot. Kahit baga nakamatikita ng sobrang init asin maigsan, mabawasan ang epekto kaini sa nangyayari naman na food security asin ang kakapusan ng tubig dara ka nakaaging El Nino. Ano yan tabi Karondang Raquel ta maski mayo naman kalamidad nagpaparadakol ang tupad. Yeah, ayan sa programa tabi karon ng piling kang gobyerno. So kadakol. Garo kadakol kan disadvantage ha. Parang araw na nga ni kayan, nakunyanan mo naman, napahapyawan. Minsan kaya may mga politiko na nakiki-attach na makaibang siyang pangarap sa pagpapacilitate ng tupad program na dapat talaga daiyan ibanan maski anong mga asisay na politiko ta iyang programa ng kang gobyerno sa lindong kang DSWD. Kaya lang ang masakit nga ni kayo nita ginagamit kan mga politiko ang tupad. Yung nga ni sabi karon ng Philip, ika na mismo ang nagsabi kaya na-obserbaran taman yan, ay bako lang kita, bako lang ika, kundi ang mga iba niya itong kababayan, na minsan may mga, sabi nga ni Kayan, may mga trapo, patarpulin, na nagdadyan, tanganing, siyempre, kada pag-aro ka yan, na makubra sa tupad, kada ako, siyempre, pag nag-appear ka dyan, magigirumduman sa iyo. Tapos, igwa pating mga kagawad na laka interesado na magparalista kan mga matrabaho sa tupad. Yung nga ni Tabi, karong Philip. So, sabi nga ni Kaya, nakamahigset na kaya yan, asaro iyan sa strategy ka nakapirang politiko na itanong sa isip sa mga babayan, basta may mga araw kaya ng mga ayuda, pagyaon ng sarong politiko, iisipon sa iba niya sa kababayan na nang dahil sa persona niya,
Kaya na kay ganing araw kaya na ayuda. Garong mindset yan, pero day aram kang kadaklan na ang tupad, maayo po yan, dahil po dapat yan gamitin kan sarong politiko, tayan po, programa kan sa tuyang gobyerno. Yan, ang tunyan. Nami-misconception lang sabi karon da pili pa iba niya itong mga kababayan na pag nag-igwaning ayuda, nag-release kang tupad, pag may bisitang politiko, iisipon ka iba niya itong kababayan, nang dahil niya sa taong yan, nang dahil niya sa politiko na ngayon, kaya niya kita nakapag payout kang tupad. Pero dahil hindi aram na yan, programa na talaga yan, kang gobyerno bako po kang sisayman na politiko. Sabi man pati kan ibang mga taga-barangay, ini yang barangay, dahil na nakakapalinig kung mayong tupad. No, yan ang ani sabi da Philip. Pero sabi nga ni Kayan, may mga politiko baga na mga nagsasabi na dapat dai mag-asa sa ating mga kababayan sa mga ayuda. Bugpos, may nakakunyan na dapat ang gobyerno magtao ning sa programa na panghaluyan na dai maasa sa pag-pay-out ng mga sabi nga ni Ken, ayuda, lalo na sa financial assistance. Tukdoan daang magdakop ning sira bakong saan ning pagsira. Yan ang sa tayong informasyon, halis sa location, Raquel Cáceres reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Dapit digdi sa mga tupad-tupad na ini na halawig ang lupad. Maski mayong kalamidad, perming may tupad. Obheto ba kan tupad na ini para duman sa kumbaga mga naapektaran kan kalamidad. Kaya lang, minsan mayo naman kalamidad, sige, nasan ang tupad. Tapos, iba pating mga barangay officials, pigdidilinsyan manggayod, yun sigan relista. Kasi iba man, naghihinanakit sa barangay, kami nga nga din, nakaiba sa tupad. Pero nga may pinipili si kagawad, si kapitan. O, dyan pa sana, risado nang may halong politika. Abot man digdi sa ano yan, kumbaga LGU. Siyempre, nagkakapot, alkalde. Ang dipisil kayo ni kung sigan pirili kan papatrabahon sa tupad. Paparasabihon man kan Department of Social Welfare and Development na mayong halong politika, buteg! Ay inda. Kaya nga ni pagparaurotuon sa tuyang mga kababayan sa barangay. Ini pong sa tupad, garuman sana ini nakakaagid sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Kaya lang, digdi nagtatrabaho mambagan sa purpose. Pero dahil gayo hinihigpitan, yan ang problema. Sa tupad, binabantayan ka na ibang mga barangay officials na dapat niya maglinig ka mo. Tapos, siste padigdit, ang mga linimpya, kung minsan, pigpa para tarambak sa na dyan sa tinampo. Bako bagaya na tarambakon sa sarong lugar, ibugtak ang mga hinawan. Minsan nakakaulang nalugod dyan sa tinampo. Tapos inimang pating mga naghahawan na ilinista sa tupad kung minsan sige sa naman ang borotong kan sako kan sighid ay mampigraralaugan kan duot ay napangyayari ay naso barangay official na pabantay kan naglilinig sa tupad. Kaya nangyayari sagin-sagin sa naman po ang ibadig din na tanganing malinigan ang barangay dahil matabtaban sa pundukan barangay o digdi na nga sa tupad turtabtabon na nga ang pundok masakit kung tinuturtabtaban man kan iba pong barangay officials kaya kutsaba pa na Department of Social Welfare and Development
ang DSWD saro po yun sa ahin sa kansatuyang gobyerno na dakulan anomalya. Dakul man ang pundo, dakul man ang anomalya ang nangyayari. Apera sa mga nagdidilihensya na ang iba mga politiko, pati sinda, so iba pong mga opisyal kan DSWD, nagdidilihensya man. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya, di kita mangalas kung ang ibang mga constituentes kan barangay, naghihinanakit sa mga programa pong inikan sa tuyang gobyerno. Pinipili sa naman nga, maray sa nangeso, sa inda. Paano man nga kami, tios man nga kami, ano taday kami nakaiba sa listahan? Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Philip Baracena. Pero antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira liwat na mga pagirumdom. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Happy Fiesta sa satuyang mahal na inang Piña Francia. Welcome to all guests and devotees ni Ina from Dote Barreta Mansen family, Chief of Staff, Office of Congresswoman Biden Paul Mastura of Lone District of Maguindanao del Norte and Cotabato City. Nelete Marmol Gregorio and family, Calcedonia Street, San Isidro, Erga City. Retired Fire Inspector Rosano Ronan and family, San Francisco, Erga City. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay. Reverend Father Danilo Aguilar, Pares Prest, Our Lady of Fatima Pares and Shrine, San Isidro, Erga City. Bicolanja Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City. Jose Manrico Oralio, San Isidro, Erga City. Salcedo Gravel and Sand, care of family Salcedo, with 3 brothers and 1 sister, San Vicente Sur, Erga City. Jane J. Vera, Sepul Trading, stall number 3, Erga City Public Market, San Francisco, Erga City. Sa mga bisita sin devotos, welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva
El Divino Rostro. Uya ang samuya mga sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Peña Francia Fiesta. Manghentes Beach Resort located at Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Adel Manghente Fajardo and Blizilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services. Quality print on Style Graphics Design and Services offers tarpaulin printing, sublimation, t-shirts, jersey, and many more. Located at T. Perez Street, Barangay Market Site, Daraga Albay, with branches at Tabaco City. Honorable Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Nena Garces Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Maria Cecilia C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess Verses Masbanwa, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Attorney June Saldo, Municipal Treasurer's Office, LGU Balatan, Camarines Sur. Mrs. Joy Bermal Roman, Youth Development Officer 2, OIC, HRMO 2, LGU Balatan, Camarines Sur. And Honorable Mark Nino B. Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Makam talugod niyato, ang gabos niyatong kamawotan kan sa tuyang mga familia, ngunyan nakapiestahan ni ina Nuestra Señora de Peña Francia sa gigibuhon na coverage kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Mensahe kan mga binasunod niyatong sponsors. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Punong Barangay, Nesitas Azur Birmas and Family, Barangay Luwasan, Balatan, Camarines Sur. Mr. Mark Anthony B. Abrera, Municipal Agriculturist, LGU Balatan, Camarines Sur. Pares Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Kugit, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Erna Bagasbas, Lalas Boutique, and Mini Mart, and BJSN Store, located at Siramag, Balatan, Camarines Sur. Jaja Events and Creations, located at Zone 6, Tubo-Tubo, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Jason Sinavida. Jaja Events and Creations, manage and assist your events at very affordable rates. Also serves all kinds of events like wedding, birthday, debut, christening, anniversaries, seminars, and reunions. Zach's Flower Shop, located at Zone 5, San Miguel, Iriga City. Services offered: flower arrangement, bouquet, wedding decorations, sympathy flowers. They also serve for all occasions and many more. Gemstar Trading, located at Siramag, Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Services offered: ATM withdrawals, Maya, loading station, cash in and cash out, pay bills, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Cami. Sa Saindo Pugabos, kami po nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Happy Fiesta and welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Se siente la reina de nuestra región. Siringman, sa pagpadagos kan debosyon kiina, asin pa sa salamat, nagiheras man ang mga minasunod na sponsors kan Peña Francia Festival, ngunya na taon. Balatan Fire Station, headed by SFO4, Joel B. Dimewa. Coastal Med Pharmacy, located at Siramag, Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Maytay Zadorosan U. De kalidad na bulong sa ababang presyo. Selbina Pili Nuts Products by Josel Ani, located at Zone 2, Tabayas, Balatan, Camarines Sur. Selbina is one of the overseas pasalubong best choice. Selbina products, pwedeng pang gifts or pang tokens. Selbina products is also available at Robinson's Place, Naga City. Gainza Trade Fair, starting on September 12, 2024. Milestream Water, clean and pure to keep you safe and healthy. Located in front of Balatan Municipal Police Station. Owned and managed by Mr. Christian Elio. Sa Saindo po Gabos, biyayaan lugod kita ken kagurangnan. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro!
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kita nga 12 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Paparaisip ko ang lampas. Gusto ko nang matapos ang programa. Pero kung naghahalat man kaya na ma-report, siyempre maghalat. Ka mag-monitor, taganing maaraman kung may nakasalang pa. Papakonsensya lang po kita sa ibang mga pag-iriba. Report! Pero nagbabalik si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Okay, so sa kuya patabi pilit na informasyon sa lado lokal, ligtas man na naibaba kang Bureau, kabuhan kang Bureau of Fire Protection sa siyudad ng Legazpi, ang sarong 40 anyos lalaki matapos ining magsakat sa tower kang sarong radio station sa sarong barangay duman sa barangay Piñaranda sa siyudad ng Legazpi, bala ko pa kay ning magsalon. Siguro sa lagi Karondang Raquel, gusto mong maging technician? Siguro. Alam mo tabi, karon ng film siguro sa lagi kapayagan, kang barangay kapitan, kang naunang-bitan ng barangay sa paagian ni Marife Velasco. Nagkaiga muna ning hararom na negosasyon na naghaloy ni pirang minuto duman sa lalaki na yaon sa taas kang tower kang sarong radio station sa siyudad ng Legazpi. Kanganing maaraman ko ano ang kamawutan kay ni para mapugulan ang binabala kay ning pagtalon. Sa resulta ng pag-uulay na pag-araman na nawit kay ning mahiling ang sa iyang bunsong aki na umanabot na halos sa 2 oras ang naging negosasyon sa naunang bitan ng lalaki. Matapos ini, tulos man ay pinahiling kang pamilya kang sabi nga ni kang personang ini ang sa iyang aking bunso. Una idi, nagkurawahan, nagkaragratan, sa kaugmahan, ang mga yaon doon sa residente na na-threaten, sabi nga ni na hadit, tabaka dadain makuha sa pakimaray na pakiulay, duman sa lalaki, maringana ita napakiulayan man, asin voluntaryo ini nagbaba sa nauna-bitan ng tower kan sarong radio station duman sa siyudad ng Naga, ay sa Legazpi. Mientras tanto, sikon sa pakikipag-ulay man,
sa kapitan sa naunabitan ng barangay, igwang pinag-aagihan na problema. Dakula, hararong na problema ang lalaki sa lado kang pamilya, sinapag-araman man la, napag-araman na kunyan ini lango sa agwad pataramta, kaya nagibo ka ini, nagkusog buot na mag-akyat sa nasabi ng tower. Maringanit kada ina community tabi karon Philip. Sa ngunya pinagdara ini kang ambulansya ka Bureau of Fire Protection sa ning hospital, ning ma-check up ini. And then bago kukunyanan man ini, interventionan man kang DSWD, tanganing isa irarom sa sarong psychiatry session pa ni maaraman matabangan ang personang ini na nagkakamate ng depression, huli naman sa problema sa iyang pamilya. So kung naibaba man siya tabi safe, tabi karon Philip. So yan sa itong informasyon, ikan sa location, balik sa imo, sa Kataseros reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel. Pag-arog kayan talagang may kunyan yan. Sabi kan iba, kulang sa usad na tornilyo. Day, taman mabasol ang mga arog kayan na kung grabe ang problema sa buhay, nai-stress. Minsan man lain-lain sa naan kumbaga pagkabuhay kan tao digdi po sa kinaban. Nagapuunang mag-inspeksyon ang mga tauhan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources bipar sa mga tindahan kana matnog sorsogon para hilingon ang katotohanan sa mga retrato kan mga pating na naipapabakal duman sa nag-viral sa social media. Pinagalinaw man kana bipar na white tip reef sharks asin iba pang arog kaining klase nin pating protektado sa irarom kan International Convention asin man Philippine laws. Anot naman na nag-viral social media sa sarong tindahan duman sa Sorsogon na may 5 coral cat sharks o ining inaapod na Atilomicteros marmoratus asin duwang white tip reef sharks na inaapod man na Trianodon obesus na naipapabakal sa tindahan harani sa kadagatan kan naon ang bita ng lugar. Ginawan doon man kan bipar na may kapadusan ang sisay man na mandadakop asin magpapabakal sa mga ipinagbabawal na lamang dagat kasunod man ka na lay. Okay, mambaga nababawalan na pagpara tindan mga pating na yan. Tapos ininganim pagi mga endangered species baga. Yan sa sentro kan na iriga kung minsan napapala na sa nabaga ito pagi ta daw man nagbabakalateed. Kumbaga malabsayo na pati ang pagi pag iyan bako ng labas. Kundi mahal naman ka ang presyo kaya imbis na magkinunot nin pagi an iban ginigibo pinagkukunot na sanaan kalunggay na sanaday ng saog-saog. Field Report! Ngayon nagbabalik si karondang Raquel, pasok. Okay, tabi ka Philip sa tuyapang heras na informasyon sila do lokal, nagpirma man ni sarong memorandum of understanding umuwa ang lokal na gobyerno kang syudad ng Naga at mga pribadong pampublikong institusyon sa naunang bitan ng syudad kasagibo naman o sa isinagibong Smart City Planning Workshop sa Department of Science and Technology o DOST sa naunang bitan ng syudad na kung saan mismo presente ang mga nagkapira mga pamunuan kang nasabi ng mga magiging katuwang kang syudad ng Naga
sa pagkakaigwa ng smart planning sa naunang bita ng syudad na kung saan mismo presente sa pinagsagibong MOA signing ang alkalde ng syudad ng Naga para ipagpadagos ang programa ng syudad ng Naga na Smart Naga na saro man yan sa objeto ni Mayor Nelson Ligacion na babayaan niyang ligasiya sa syudad ng Naga sa iyang termino tabi karondang Philip na saro ini sa mag-iinggan dyan naman na kadakol ng mga investors, mga mabisita sa syudad ng Naga tanganing andurugon kung ano ang magiging in the future kamugtakan kang syudad ng Naga sa pagiging mauswag kay ni bilang sarong kinukonsidera na smart city igdi sa Rayon Bicol. Dugan na Bareta sa lado lokal para sa PNDCK ay Radyo Ronda, Nasa Caceres, reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Kung ang Naga Smart City and Iriga City of Pine. Sabi kan ibang mga motorista, ano man nga ni, digdingan sa Iriga, puro na sa nga dakop. Kaya inaapod nin syudad nin pinalidad. Ayaw na ba akong ibang nahiling ang polis, nandadakop, ang sisyo, sige ang pandakop. Igpa para halughog na pati ang mga yobaks kan motor. Kunyan bagayan na kumbaga may kasuguan na bawal yan. Maski ning mga nag-check point, bawal bagang pagparahalughugon ang yobaks kan motor. Report! Pero nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat, liwat, karondang Philip, dyan sa Banawaan kan Baaw, kasagsagan kan Civic Parade, ngunyan na pagkaaga. Kaya kung waraman nin katuyuhan sa Banawaan kan Baaw, dahil na muna magduman. At talagang grabe yan na traffic ngunyan, karondang Philip. Pero duman sa may mga kalakawan, asin syempre both magdalan, kan Kamuyan Festival Civic Parade ngunya na maghapon bako pala maghapon half day at siya na pagkahapon iyon sa indang float parade and syempre street dance competition diyan sa Banawaan kan Baaw kaya maghapon ining aktibidad sa liderato po ni Mayor Jeff Besenio kan Banawaan kan Baaw talagang sibot sa mga oras na ini por medyo po kan ika-434 taon na foundation anniversary kan Baaw Camarines Sur. Halo yun naman ang Banwaan na Baaw. Kaya kadakol kan mga partisipantes orog na po sa inda pong Civic Parade ngunya na o kaya po ngunya na pagkaaga na pinagpunan may kasubago. Matatapos ini baka at siya na pong pagkaudto pakadakol kan mga partisipantes. Itong partisipantes pinagbasa na niya to kasubago. Bueno, Ate Glenn, ano rin madadalan sa mga artista? Mga artista, waranin na pinagtaram si Mayor Besenio. Garawara ang karanda Philip. Politiko. Celebrity dyan sa Baaw. So mga politiko, tadigding celebrity. Ay ko yan, may mga events dyan. Igawa kan Governor's Night, Congressman Night, Mayor's Night. Kaya expected, syempre, mapasiring ang satuyang gobernador o baka nga nagpasiring na dyan. And syempre, ang satuya pong congressman kan 5th District. Pwedeng kaibahan naman si Yasi Prisman. Iya parte. Come again? Pwedeng kaibahan naman si Yasi Prisman. Pwede pa daiyan nawawara. Ang presensya ni Yasi pagyaon syempre si Gob Luigi. Dahil lang muna palabin na pagkakuyan. Intimate paka-sweet ang duwa minsan nababash lubod pero kadakol man kan kinikilig pagyaunan na sa indang presensya yaunan sa iyang sa indang magayon na ribana kadakol man kan mga kinikilig na mga tagahanga lalo sa mga hobin Gob Luigi ay iyo lalo ang mga hobines pero duman sa mga medyo may edad na
sa mga kababayan pa, ani ba, na uyam. Kinukulog ang mata, bakong kinikilig. Kinukulog, nagkukulog, ang iris, ani ba kinikilig, urog na ang mga hobines. Bueno, mga aktibidades dyan sa Baaw, kada ako lini. Itong iba, mga tapos na, ang iba, kuyan ongoing, Malangani, Civic Parade ongoing, Float Parade at siya na hapon, and may mga masunod pang event, kundi ako napapasala, hasta painipet sa 27, kan bulan na presente. Sa iba pa niya itong informasyon, haros tulungan daw na pinagatunduran ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang PRO5 Regional Director. Ini pong pinag-apod na bagong Pilipinas Servicio Fair Agency Summit. Dumanin sa PICC, Pasay City. Kaya pirangal daw na nawara po digdi sa Bicol si General Dizon. And syempre, garo tapos naman ang nasabit na aktibidad. Sabi niya, bulta na siya digdi sa Bicol, garo niya na pagkaaldaw. May mga nagkapirang regional director sa iyang kaibanan, sa DILG, kaibanan niya, and itong iba pa ng mga pamayo kan Kabikulan ang nag-atindir kan nasambit na pong haros 4 o 3 aldaw na bagong Pilipinas Servicio Fair Agency Summit. Magayon ng patining venue duman sa PICC sa Pasay City, kadako kan mga participantes. And maski nga ni wara si General Dizon kan mga nakaaging aldaw, nagpapadagos ang mga programa kan PNP Bicol. Urog na po ining operasyon sa illegal na droga. Malangani haro sa buton naman sang 2,000 pesos ang droga na sa inda pong nalambat sa laog po ng sarong simana digdi po sa laog kan Kabikulan. And saro pa sa mga programa sa ngunyan, inibagan na pagkakaiguanin na kuyan, ining training karandang Jonathan o kaya karandang Philip, kada ako kayo ni pong nag-aprovechar. Abad basahon ko ang detalye, kaya na to nawara. Ate Glenn, garo na may mismo ang perming si karundang atan. PRO5. Kung saan maski nga ni waraan presensya ni General Dizon kanakaaging mga aldaw, pinag-kondusir ini pong garo training sa mga piling kapulisan. Ining 65-day SWAT training karandang Philip. Magayon ini, napaka gayon oportunidad. Pinagpili o napili ang 56 na mga partisipantes gikan po sa Philippine National Police, digdi sa pinag-aapod na 65-day Special Weapons and Tactics SWAT training na pinagpunan Agosto 22. Asin day ko lang aram kung pirang kuyan ini aldaw o kaya bulan. Ini tangani pong mas makanuod ang mga kapulisan niya to orog na ang mga masairaram sa SWAT training kan sa indang pinag-aapod na operational readiness, kahandaman sa pagresponde sa mga high-risk situations. Ito bagang may mga sitwasyon na kinakaipo na respondehan na kan SWAT. Yan po ang mga expert sa mga sinasabi baga na mga high-risk situation na pwede po magbutuwa digdi po sa laogan Bicol Region. And syempre ini pong 56 na personahes gikan ini sa Manila na provincial and city police station digdi po sa Bicol na nagsasirarom sa nasambit ng SWAT training. Pinagpapacilitate ini kan mga skilled team na pinag-aapod gikan sa National Capital Region Police Office, NCRPO, asin syempre mahiras ang sa indang eksperyensya asin kaaraman pag-abot sa crisis management operation and counter-terrorism karondang Philip and mga tugang. And syempre ini pong haros duwang bulan o kaya 65 days na SWAT training. Yaon po ang manlilay na mga topics, kaibanan po ang advanced marksmanship and close quarters combat, hostage rescue operations,
and counter-terrorism tactics. Ini man ang mga participantes, makakabali siyempre sa live fire exercises, tactical simulations, and scenario-based drills sa pinag-disenyo baga na kuyan mga replicate real-world emergencies. Yan baga karon daw Philip, kakaiba ang mga skills baga digdi sa mga kabuhan kan SWAT pag nahiling niya to ang mga nakaitom na mga uniforme sa lado ka ng Philippine National Police. Siyempre, madaling marisa ini pong kabuhan kan SWAT. So, ini ang bali lagpas duwang bulan na kuyan SWAT training sa 56 na kapulisan digdi po sa laog kan Bicol Region. Dahil ko lang aram kung piraman an hali sa syudad kan Iriga. Pero sa Iriga, gawa kita kan SWAT team, malangani pero binyato sila nasasabatan. Pero dahil ko aram kung may mga naidugang na ma-undergo kanipong SWAT training dyan sa Police Regional Office side. Yan karon Philip ang tutuya mga dagdag na impormasyon gikan sa location Glenda Biarritz reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Nahiling kong SWAT digdi sa Iriga naka-auto. Biglang pinondoan so inotan ka na trimobile. Pero suya siya sa driver ka na trimobile. Pagbaba. Tikitan tulos, automatic. So, nangyari, nakaka-traffic na. So, SWAT sa ka-trimobile. Pinunduan bigla kan driver kan auto na taga-SWAT pala. Pero man siya na SWAT. Field Report! Ano, nasa linya si Karondang Atan, pasok. Dahil na may papangako niyan kan Metropolitan Naga Water District sa mga konsumidor lalo na sa mga apektadong barangay asin Banwaan ang 24 hours ng pagpapabulos ng tubig kung sa Ingiraray ipinapangapudan na mag-tipon nin permi nin tubig sa pahayag man ni Chapi de la Cruz ang spokesperson ng Water District kastangon yan mayo pa man or dahi pa nakakabawi ang mga spring water source an anayan asin man Rumang Rap Spring kung saan nasa critical na level na ang source 1 harani naman sa critical ang source 2 asin na 3 napito hasta 12 bulan na sanaan itatagal kan tubig kung dahi makabawi na ini ang nahabo nindang mangyari pinuli pang nagkataon mas maging malala ang problema sa tubig asin mas kadakol-dakol na maapektaran ng mga konsumidores. Kaya kung yan, paramihan ras, dinadivert ang supply kan source 2 para duman sa ano yan, Rumang Rap o source 3 ganing dai o maski pa paano may tubig pa man sa mga mas lalong apektado kaparehas kan Barangay del Rosario, Concepcion Grande, asin man Pequeña, Abella Mabolo, pati naman ang Baluan kan Ginsa asin iba pang lugar. Kaibanan pa ang mga pagpapakaray kan mga pumping station asin pag-inspection sa mga illegal na booster pump na problema naman ninuliban sa direktang nakakonektar sa tubo kan MNWD na naagawan naman ang iba sa huri. Pinagsiguro naman kan opisina na kaya pang masuplayan ang mas sa 59,000 na mga konsumidores asin may tubig pa man na bubulos sa saindang mga gripo. Dugang na informasyon, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Minsan may mga makonsuelo man pong istoryaan mga pulis saka ang mga dinadako. Kaya na obserbaran ko pero kaya balasubas man itong driver kan trimobile digdi po pati sa tuyang lugar
mismong LTO na nagsabi ang kadakol na mga bayolasyon ang ibang mga tri-mobile driver na nagkakayod. Kung minsan bigla na sa nabagayan mga nariliko. Naibelta na sa Pilipinas ang tugang kan pinagahaklas na Bamban Tarlac Mayor Alice Guna si Ciela Lialgu asin man kaibahan kaining si Cassandra Leong na dadakop duman sa nasyon kan Indonesia. Bandang alas 5 nin pagkahapon kan mag-abot sa NAIA Terminal 1 Sindago asin manong asin an empleyado kan Lucky South 99 ana pugo na pinagsalakay duman sa Porac, Pampanga. Nagmawot pa subot na magluwas sa Indonesia sinda Ciela asin man Cassandra kan maulang ini kan Indonesian authorities. Pinaggangalas ko dito sa Pilipinas, nakakadurulag sinda. Aray papalan sa mga pulis duman sa Indonesia ta kumbaga alerto. O baka may inaagihan na lulusutan pag nahiling ang pulis. Ay na pangyayari. Si Ciela iyon may warrant of arrest sa Senado matapos ma-contempt dahil sa nagkapirang beses na pag-snab sa hearing kan committee ni Senadora Reza Ontiveros tapit man sa pugo. Yantras na si Ongman iyon pinagahanap kan kamera. Ngayon ang tisputang magpadagos kan iba pang mga barata. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipan siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipan siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Han oras na ini hatod man sa Sendo kana Nakings Paul Water Repelling Station owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School tigdi po sa siyudad kan Iriga.
po kita digdi sa tuyang programa. Kuha na lang kitang 15 minutos antes kitang magpaaram. Ano daw, kung yaon pa si Karondang Atan. Field Report! Karondang Atan, pasok. Mayo na baga. Padagos niya itong manunod po digdi sa pagkakadakop sa mga tugang ni Bamba na Tarlac Mayor Alice Go. Sheila iyon may warrant of arrest sa Senado matapos ma-contempt dahil sa nagkapirang beses na pag-isnab sa hearing kan committee ni Senadora Reza Hontiveros dapit sa Pugo. Mientras na si Ungman iyon pinaghahanap na kan kamera. Sa post ni Senadora Rapi Tulfo sa Meta, sinabi kaini na nadakop sindago asin manong sa Mega Mall Batam Center sarong mall duman sa Riau, Indonesia kan nagtalikod na Agosto 20 asin daiman kaibahan si Alice Go sa nadakop asin pinagtutubodan na nakapuslit ini. Paglaog sa Jakarta si Alice Lialgo, Sheila Lialgo asin man Cassandra Leong nahalis sa Singapore sa paagiman kan sarong cruise ship. Dahil sa intelligence data sharing ang Philippine Bureau of Immigration iyon na nagsurat sa Indonesian Immigration asin man nag-request na manmanan ang tuluasin kun madakop ang tulos man na maimpormaran sinda asin i-turnover sa inda sigon pa ki Tulfo. Sigon pa man ki Tulfo kan huring madakop sindago asin ana tulos man pinag-impormaran kan Indonesian authorities and Philippine Bureau of Immigration. Kan Agosto 21 naglupad pa Jakarta, Indonesia sarong grupo kan Philippine Bureau of Immigration. Imbes na diretso sa Senado kung saan may warrant of arrest. Sigo asin pinagdiretso ini sa Bureau of Immigration. Antes po niya to yan ipagpadagos. Isibihon tapaan sarupang report hali sa luwas. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Gananan sarong lalaki sa insidente nin pambabadil duman sa sarong barangay sa Owat Albay. Pinagbistado ang biktima sa alias Enteng, nasa 40 anyos, may mayong trabaho. Mantang ang suspect iyo si alias Onin, nasa 37 anyos, sarong manamayong agom, mayong trabaho. Ang mga personang ni pares residente kan barangay San Juan kan kapares na Banwaan. Sa report kan mga otoridad, base man sa panagal witness, nagka-perikulan subot ang dua na nagkausaman sa suspect kaning padilon ang biktima asin tilmaan ini sa tulak. Naikuti pa man kuta duman sa sarong ospital sa probinsya kan Albay. Ang biktima alagad ipinagdeklarar na ining dead on arrival kan attending physician mantang ang suspect duminulag asin na-recover sa lugar ang empty bullet casings haliman sa sarong badil na kalibre 45. Sa ngunyan, paragos ang investigasyon asin paghahanap kan mga otoridad sa suspect kaning hampangon an sa iyang kaso. Dugang informasyon sa lalo lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliver reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong impormasyon hali dyan sa luwas. Padagos niya itong pagkakadakop sa mga tugang ni dati hinaklas na mayor kan Bamban Tarlac na si Alice Go. Ano daw ini ni Darcy Go. Enot naman na sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jen Pajardo na dahil mapupugulan kan lockout order kan Bureau of Immigration ang paghali ni Go
sa nasyon dahil ang tanganing unhold departure order sa naman ang pwedeng mag-ulang digdi. Pinagalinaw man ni Pardo na ang warrant kan Senado iyan bunga naman kanday pag-atindir ni Goodman sa pagdangog mientras na iba man iyan warrant kan Korte. Mantang basado sa naresibinindang report, ipinipirit man ni Abalos na nasa Pilipinas pa man si Pastor Apollo Kibuloy sa paman ini. Sigon kay Abalos, may direktiba na sa mga pulis na hilingon sa lambang sulok kan nasyon si Kibuloy para inian na daiman makahali sa nasyon arog ka na dismissed bamba na Mayor Gu. Pinagsiguro ni Abalos na seryoso ang mga kapulisan sa nasambit ng kaso asin bako sa naman kikibuloy, kigo kundi sa gabos na may warrant of arrest. Hanapon pa si dating Congressman Tebes. Si dating si General Bantag. Narain na may mga kaso bagay ito, magagabat man. Maray kay ni kantahan kan nakapagtataka. Kung ano inita, biglang nakakadurulag digdi sa Pilipinas, nakakapagpara tarago-tago. Maray si Vice President Sara Duterte ta. Baman ang mga pakulo. Pinaggigibo na pating libro kan DepEd Secretary pa na yung ginigibong libro para sa mga kaakian, para sa mga eskwela sin estudyante ay pangyayari. Yan, magibo pa nin libro dapit sa pagtataksil din sarong amigo ay indaraw. Ano na sa mga pigpa para garibo nindo. Dakol kan pwedeng pagkaabalahan digdi po sa Pilipinas. Kung paano mapapauswag ang pagbuhay kan mga nagtitios na mga parauma. Paano matatawanin mga trabaho itong mga graduado pasado? Paano mapapaasenso ang ekonomiya kan Pilipinas? Dapat yan po ang tutukan kan mga politiko digdi sa satuyang nasyon bakung kun ano-anong mga kontrobersiya ang pigpapara ralaugan. Pati sa tuya, basta nasa kontrobersiya na, pigpaparatutukan kan sa tuyang mga kababayan. Isa nang nangyari kay Carlos Yulo na Olympian gold medalist. Pati so jowa, pati so magurang, so ina, nadawit na sa mga kontrobersiya. Kung niisipon, dahil man makakatabang sa kamugtakan ka na nasyon Pilipinas sa grabing pagkakautang, takan panahon pala ni dating Presidente Rodrigo Duterte, amak mong lampas 7 trilyon ang ninutang kan Pilipinas. Kaya nagraray na kito mga buhay, kito na mga taong iton. Field Report! Bueno, nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, ini flash report minuto pa lang
igwa na naging kapayagan ang aki ni dating Congressman Rodel Batucabi na si Attorney Justin Batucabi na pinag-post niya sa social media. O ni tabi karon dang Philip to date, this is the third time I, together with our family, legal team will send him to jail. While we know the road still long, we thank the RTC Judge and Supreme Court in finding the bail was generously sued. We pray the PNP immediately apprehend the murderer as soon as possible should he continue in his flight from justice. I hope the DILG could step in and levy and appropriate administrative penalties. I hope and pray that this is the last permanent time that he go to jail and that ultimately justice may be served. Yan ang FB post tabi karon dang Philip, mapadapit wagaduman sa kasuguan na ipinagbabakang Korte Suprema na pag-aresto kay Daraga Mayor Arwin Baldo huli naman sa two murder case na sa naguluwas baga aligasyon na saro siya sa mastermind sa pangbabadil, panggagadan si dating ako Bicol Representative Rodel Batucabi. So yan tabi karon dang Philip, ang pinatunyan niya to, a minute pa lang na pina-post ni Attorney Justin Batucabi sa social media and nagpasalamat ini sa gabos sa mga nagtabang sa indang pamilya na hanggang duman sa pinaka-lowest down kan sa indang krusada na ipinagbayaan ang Batucabi sa paghanap ng justisya sa pagkagadan kan sa iyang ama na si dating Congressman Rodel Batucabi sang ako Bicol Party List. Yan ang sa tuwing informasyon, hali sa location, Raco Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Giraray, karon da nga Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Yan man sa probinsya kan Albay, talagang mainit man pag-abot sa batalya po nin politika. Pero ako saludo ako kaito ki dipuntong Congressman Rodel Batucabi. Kumbaga madalion itong kaulayon. Pag may request ka dapit sa mga project, mayo itong duwa-duwang kumbaga ginigibuan medyos para maitauan sa imong request. Ako nga ni nag-request na matinampuan dyan po sa Santiago, digdi syudad kan Iriga, itong paghali sa simbahan, pasiring duman sa daga ni dipunto man na Attorney Santiago Ortega, worth 20 million na realisar baga. Nahagadan ko nin resolution itong sarong barangay Kagawad dyan. Kan panahon, dahil managtao. Hindi kakukulit ko ka itong depunto na i-release na proyekto. Kumbaga, minister ka pamagin barangay official. Nawa ba ko kang barangay official kung tatao kang magsakdo, maghagad para mapakarayan sa imong barangay? Simpleng namamanwaan sana. Sayang pa kung na opisyal ka man ka na barangay. Yung ka man ginigibong gayo tapos ano iba sabi ka mga paanod man. Gisa naman itong mga honorarium daw man nagiginibong tuod. Nga ni sa barangay San Francisco igwasa naman nagmumuak sa nada. Maray kon so ama ka action agad ito. So aki garo nagluluya ang junior. Dapat makaagid-agid man lamang sa senior. Kung permi na sanang nagmumuaksa na uda uman ay maluya iton ngod. Kantsawang kamukhaan ni dating Kapitan Mac Timinya. Kadto nga, para tutoksil ninyo ko. Ngon nga kamo naman, dauman palan.
Ay, indabuhay. Bueno, nabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot niya na informasyon si Jonathan Oliva, Raquel Caceres, asinman na Glinda Biares. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa lado technical si James Oco. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Awardee Home Radio 97.9, two-time Most Promising TV Station Awardee Aliw Channel 23 at Best Public Service Radio Host Awardee Bragi Braganza. Pangakong itutuloy ang pagbibigay ng tamang balita at tamang paglilingkod at isang malaking pasasalamat sa tiwalang naibigay sa amin. Pakaasahan yung gagawin naming malaking inspirasyon ito para ipagpatuloy ang maglingkod sa lahat ng Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Humanda na sa mga malalaking balita. Trending viral. Pinag-uusapan sa buong Pilipinas at buong mundo. Ronda Pilipinas Headlines. Narito na ang mga headlines ngayong araw para sa Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Senado, kumpiyansang mahuhuli na si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa lalong madaling panahon. Ronda Pilipinas. Sinasabing halos 7% ng mga manggagawang nagtatrabaho ng walang bayad, kinumpirma ng DOLE. Ronda Pilipinas. DND kinontra ang pagbuo ng super body na tutugon sa mga kalamidad. Ronda Pilipinas. Leptospirosis cases tuloy sa paglobo. Swimming sa baha, ipagbabawal na ba? Alamin na. Ronda Pilipinas. Alamin mamaya yan sa Siyasat Special Report. Samantala, 7 katao sa balita sa Bayong Dagat, 7 katao patay sa sunog sa isang hotel sa Korea. Ronda Pilipinas. Balitang pampalakasan, Gilas Pilipinas Women's Team maagang nagpaalam sa 2026 World Cup pre-qualifying tournament ng FIBA. Ronda Pilipinas. Sa balitang showbiz, Nadia Montenegro inaming maaayos ang relasyon sa pamilya ni Baron Geisler. Ronda Pilipinas. Tumangging magbigay ng service warranty ang service provider na kinontrata mo. Nako, bawal ito. Ronda Pilipinas. At totoo nga bang form ng manipulation ang love bombing? Nako, mamaya, let's prove it.
Ronda Pilipinas. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda